Biblia, Stary Testament, pierwsza księga Samuela, orędzie Samuela do ludu. Wtedy rzekł Samuel do całego Izraela: oto wysłuchałem waszego głosu we wszystkim, co mi mówiliście, i ustanowiłem króla nad wami. Odtąd więc król będzie wam przewodził, bo ja zestarzałem się i posiwiałem. Teraz moi synowie są z wami, ja jednak przewodziłem wam od mojej młodości aż do dnia dzisiejszego. Oto jestem. Zaświadczcie mi tu przed Panem i przed Jego pomazańcem. Komu zabrałem wołu? Komu zabrałem osła? Kogo uciskałem? Komu gwałt zadałem? Od kogo wziąłem datek, aby przymknąć oczy na jego winę? A zwrócę wam. A oni odpowiedzieli: nie uciskałeś nas i nie zadawałeś nam gwałtu i od nikogo nic nie wziąłeś. Wtedy on rzekł do nich: świadkiem jest Pan przeciwko wam i świadkiem jest w dniu dzisiejszym Jego pomazaniec, że nic nie znaleźliście w mojej ręce. A oni rzekli: on jest świadkiem. I rzekł Samuel do ludu: to Pan, który posłał Mojżesza i Arona i który wyprowadził waszych ojców z ziemi egipskiej. Teraz tedy stańcie tu, a będę się z wami rozprawiał przed Panem co do wszystkich dobrodziejstw Pana, jakie wyświadczył wam i waszym ojcom. Kiedy przyszedł Jakub do Egiptu i wasi ojcowie wołali do Pana, posłał Pan Mojżesza i Arona i wyprowadzili waszych ojców z Egiptu i osadzili ich w tym kraju, ale zapomnieli Pana, Boga swego, więc wydał ich w ręce Sysery, wodza wojsk Hasoru, i w ręce Filistyńczyków, i w ręce króla Moabskiego, którzy wojowali z nimi. I wołali do Pana, mówiąc: zgrzeszyliśmy, gdyż opuściliśmy Pana i służyliśmy Baalom i Asztartom, ale teraz wybaw nas z ręki naszych nieprzyjaciół, a będziemy służyli Tobie. Więc posłał Pan Jerub-Baala, Baraka, Jeftę i Samuela i wyrwał was z ręki waszych okolicznych nieprzyjaciół i mieszkaliście bezpiecznie. A potem, widząc, że Nahasz, król Ammonitów, wyruszył przeciwko wam, rzekliście do mnie: nie tak, ale król niech panuje nad nami, a przecież Pan, Bóg wasz, jest waszym królem. Więc oto macie króla, którego sami obraliście, jakiego pragnęliście. Oto Pan dał wam króla nad wami. Jeżeli Pana bać się będziecie, Jemu służyć, Jego głosu słuchać, a nie będziecie sprzeciwiać się słowu Pana, i zarówno wy, jak i wasz król, który nad wami panuje, zanim pójdziecie, to dobrze. Ale jeżeli nie będziecie słuchać głosu Pana i będziecie sprzeciwiać się słowu Pana, ręka Pana będzie przeciwko wam i przeciwko królowi waszemu, aby was zgubić. Teraz zaś przystąpcie i zobaczcie tę wielką rzecz, którą Pan na waszych oczach uczyni. Czy nie mamy obecnie żniwa pszenicznego? Lecz ja wzywać będę Pana i spuści grzmoty i deszcz. Wtedy poznacie i zobaczycie, jak wielkie zło popełniliście w oczach Pana, domagając się króla. I wołał Samuel do Pana, a Pan spuścił w tym dniu grzmoty i deszcz, i cały lud bał się bardzo Pana i Samuela. Rzekł więc cały lud do Samuela: módl się za swymi sługami do Pana, Boga swego, abyśmy nie pomarli, gdyż do wszystkich naszych grzechów dodaliśmy jeszcze i to zło, że chcieliśmy mieć króla. I odpowiedział Samuel ludowi: nie bójcie się, wprawdzie popełniliście wszystko to zło, lecz przynajmniej nie odstępujecie od Pana i służycie Panu z całego swego serca. Nie odstępujcie od Niego do nicości, które nie mogą pomóc ani wyratować, gdyż są nicościami. Nie porzuci bowiem Pan swego ludu przez wzgląd na wielkie imię swoje, gdyż raczył uczynić was swoim ludem. Również ja daleki jestem od tego, aby zgrzeszyć przeciwko Panu przez zaniechanie modlitwy za wami. Owszem, uczyć was będę drogi dobrej i prawej. Tylko bójcie się Pana i służcie Mu wiernie z całego swego serca, widząc, jak wielkich rzeczy dokonał z wami.
Jeżeli atoli będziecie źle postępować, to zginiecie zarówno wy, jak i wasz król.